Hairang Lairang Channel na mayamgidamakta pujarakliba Phungga Wari Mitangaba Amasung Huranba. Thaina mamangaida mitangaba ahumkhak lairami. Makhoi ahumak marup sanarami. Makhoigi haibabu nongmagi paisani ba koichat chatpani. Maduda phanglakpa paisasingdu chada thaktana tungsinduna thamlami. Tungsinbana paisadu phana yamle. Nongmagi phanglakpa paisasing adu masing thiba loiraba matungda lotsinduna thammi. Nongmadi makhoi ahumdugi manungda mitangaba amana inakhunba nupa amagi mayumda changlaga sel nirami. Ai mitangmani tolaba mitangaba ingonda paisa khara pibiyu. Asumna mitangaba nupaduna hanjin hanjin kaurami. Yunggosi Huranba misak ama oirami. Aduna mahakna sakniba nupasida paisa pininglamde. Aduna atopa imung amada chatlaga niruro hairami. Adubu sakniba nupadu yumbuduna hairibadu tasinadana magi haifam thokpa ai mitangbani tolaba mitangba ingonda paisa khara pibiyu haiba wahaisi hanjan hanjan haiduna lairami. Magi asigumba hanjanba wasida sauraktuna laktuna ilami. Aduga mahaksu thabak amagidamak mayumdagi thokhirami. Thabak chathokluraga hanjilakpada mahakna ngasaigi chaknibaduga atopa chakniba mitangba aniga u makhong amada phamduna wari sanaduna leibadu urami. Mahakna makhoigi manakta sangsillaga kari ngangnaribano haiduna tarami. Ngasaigi mitangbaduna mahakpu chaiduna ngangli. Mabuk phattaba mini mana piningdraga irenjana piranu adudi natraduna mitangba aibu induna talaklibani. Madugumba midu afaba oiroi mi kaya pharamloi. Mapoksima mahak ina kairak khunjarabasu mathang mapoktadi mi oina pokloi. Makhoyanina khubak khuraduna amadugi mating pangladuna ngangli. Mahakpu saiduna ngangbaduda mahak yamna sauningle. Nupaduna makhoisi laknarage khanduna mitangba singdugi matung inaduna laklami. Makhoi ahumdu makhoina leiriba maphamduda changlaga mana phanglakpa paisa singadu puthoktuna thirami. Thiraba matungda paisa singadudagi lupa 10 lauthokle ataina hanagi thamfamduda thamlure. Hairiba lupa 10 du puduna mitangba amana saka chanaba hawai khara leirure. Pumnamak asi Huranba nupasina loina urami. Mahakna tanja ama yenglaga tumina changkhraga paisa lotphamdudagi paisa singadu lauthoklure. Aduga mina haplakpa sak kharadusu chathoknanaba ngairami. Mitangba mana sakyomdu puthoktuna chananaba sem sari. Saktu ngaihak makhoigi mamangda thammi. Huranba nupadu saktu chaningbana ngaiba ngamdre. Madi saba haurai. Sak sabagi makholduda amana hairei. Karino ngaihaktadi ngaikhodana punna chaminarasi ngaingamdaba tawganu. Makhoigi marakta hek ngaingamdana chaba nupa amagi maming panduna hairakpaduda hairiba mahakti chadabanina saurai. Karino aidi phamba phawba phamdri aigi ming panduna hairibasibo. Masi haiduna atopa amagi maming panduna mana chaba oiramgani hairei. Amadunasu mana chadabanina kanthi thokna sauduna hairei. He thibongjau aidi chadene. Masi haiduna makhoi ahumdu ngaihak ngangnaduna leire. Mamaida makhoi ahum nataba misak ama yaure haibasi khanglakle. Adudagi amana khanglaw lawrai. Huranba changle haina lawba haurakle. Ataidusu punna lawba haurai. Makhoigi lawnabagi makhondu tabada lambi mayaduda chatlamba miyoisingdu mari changlaktuna kari taure haina hanglakle. Matamduda Huranba nupaduna mamit tangba saduna makhoi ahumgi makhon ama saraga hairei. Leibak macha sa Huranba amana aikhoigi tanjaba paisadu Huranduna losinkhre. Paisadudagidi aigi saruk phangpham thokpadu pidaba yade. Mahakna phanggadaba sel masingdu hairami.
Nupasina hairiba sel masingdi chummi. Adubu makoina sel yenasi haibadi hainakide. Maramsina makoy ahumdu amana amada saunarei. Makoygi saunaba matausi mayamdu karino haiba khangdre. Maraksida Huranbana wayenbada wakatsi kanna haire. Mayamduna makoy maribu wayenbagi manakta purakle. Wayenbagi manak yauraga Huranbana haire. Ibungo aikoi ahumsi mitangbani. Aikoi ahumgi maraksida kanagumba Huranba nupa ama changlaklaga aikoi na tanjaba paisa laukthokpikre. Wayenbaduna hanglai. Madu oirabadi nakoi marigi manungda ama yauribasinine. Adu oirabadi sengna hayu Huranba kanano natrabadi saising khangdana saifu chagani. Kanasu haidoktre maramdi Huranba natabana. Maduda Huranbaduna hairei. Wayen mapu saifu pidrabadi misaktu khanglaroi. Maduna oiba tare kana lay fuba horo yathang phangbaga fuba horakle. Mathang purakpada kanasu haidoktre. Makoy ahumdu saigi chaina khangma ngamdraduna kap tuna makoyna nate haiduna laire. Wayen mapudu tawfam khangdre tanjaduda Huranbaduna amuk hairei. Saifusi khara hena purabadi soidana haidokani. Huranbasigi wafamduda wayen mapudu khalakle. Thangnaba mikuptuda hairei. Nupasi fuhe. Mana huralaga mibu fuhanba. Sinthiba nupasi chaising khangdana fuhe. Wayen mapuna yathang tautarei. Saifam mari manga thabada mamit usinduna mamit tangba saramba haujikti mamit pangthokle. Wayengi mamangda asengba achumba pumba haidorakle. Mabu usitana haibagi laman khumningduna makoygi matung inabada sel singdu ubadagi kalaktuna Huranbani haire. Wayen mapuna mana hukiba paisadu lauraga makoy ahumda pire. Matungda sakniba chatpada migi mabuk nanaba mawongda sel niganu amadi mibu hunduna nganganu haina hairami. Huranba nupadu kaisum sangda mapunchi chupa thamduna mana mamangda hurankiba kayadugi chairak phangki. Hairang Lairang channel na mayamgi damakta pujarakliba Phungga wari ngasigi oinadi matang swaidu loisinjare. Hayeng nungai raba Phungga wari singa loinana mayam pulap amuk thengnarasi.